Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Працягваем знаёмства з гісторыяй утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. І сённяшні наш гость — гісторык, кандыдат гістарычных навук Владимир Ляхоўскі. Спадар Владимир, давайте з такого традыцыйнага пытання, але я так разумею, что у кожнага і гісторыка, і палітыка, і, можа быць, просто чалавека будзе свой адказ на яго. Значнасць БНР, вот якая яна, на ваш погляд? Навошта нам трэба зараз святкаваць утварэнне Беларускай Народнай Рэспублікі? Но я хотел бы адразу дать такое свое значение, что такое Белорусская Народная Республика. Это палітычныя структуры, генетычна связанные с Всебелорусским съездом 1917 года, якія поставили за свою мэту абвяшчэнне, замацавання незалежнасці Беларусі. А калі ў такой перспектыве 20 стагоддзя, то гэта першы крок, першая спроба уцелаішчання ідэі незалежнасці Беларусі ў шэрагу іншых падобных падзей на шляху суверэнізацыі народаў Беларусі, шлях, які, я лічу, дагэтуль не закончаны. Я слухаў вашу лекцыю, якую там вы чыталі дзесьці ў рэгіёнах, не памятаю дакладна дзе, ў Гомелі, здаецца. Так. Там вы сказали, ну, я так зразумеў, можа быть, что вот была объявленная незалежнасць Літоўскай Рэспублікі, і, магчыма, вот беларусы спрабавалі следам за ім, вот так попали ў такую плыню, ці ўсё ж таки это было незалежна ад нейкіх іншых там, Украины, Літвы там ці іншых якіх суседзяў наших? Я лічу, что наш этот вариант абвяшчэння незалежнасці — это некий проект паміж украінскім варыянтам і літоўскім варыянтам. Вось. Украінскі, потому что Украіна была, украінскі нацыянальны рух был лідарам гэтых вот вызвольных рухаў на тэрыторыі былой Расійскай імперіі. Вось. І мы шмат што ў іх взяли. То есть для нас это был узор. Вось. Але ж яны не дабілись, там вельмі складаная была сітуацыя, і ўнутраная, і геапалітычная сітуацыя. Хотя вы ведаеце, что там до конца 18 года можно сказать, что Украинская Народная Республика и Украинская держава існавалі как паўнавартасныя дзяржаўныя ўтварэнні, что нельга сказать про БНР. Что тычыцца Літвы, вось. В принципе, блізкая по розным індыкатарам, там, палітычным, эканамічным, дэмаграфічным, ну, в пэўным сэнсе, блізкая да Беларусі, тым больше Літва і Беларусь раней утваралі одну дзяржаўную адзінку, Вялікае Княства Літоўскае. Тут шмат паралеляў, але так сталася, что вся Літва была акупавана нямецкімі ўладамі, ось, і у немцаў было три праекта, то есть стварыць з гэтай тэрыторыі, у тым ліку і тая заходняя частка Беларусі, якая трапіла таксама пад нямецкую акупацыю у 15 годзе, стварыць тут пэўны пратэктарат. Была ідэя замацаваць эту тэрыторыю за Другім рэйхам. І третья — это лінія Бісмарка, пасля вайны, пасля перамогі над Расіяй, аддаць гэтай тэрыторыі, акрамя озейскай земляў, які это частка Эстоніі і Латвіі, астатнія вярнуць Расіі за кошт новых нейкіх эканамічных прэферэнцый, бонусаў для Нямеччыны. Вось. Калі 26 лютага была абвешчана незалежнасць Літвы, то тут ужо як бы дамінавалі пазіцыя першай чаргу это віленскіх беларусаў і на чале двух братоў, Антона і Івана Луцкевич. І это іхняя ідэя, іхні аўтарытэт паўплываў на той, што 25 сакавіка была абвешчана незалежнасць Беларусі. Але это была, ну, дэкларацыя аб намерах, будем так казаць. І я лічу, што все эти вот крокі, спачатку абвяшчэння трэцяй уставной граматы, далей стварэнне правацэнтрысцкага ўраду на чале Рамана Скірмунта і потым Па прамежку гэтымі падзеямі это тэлеграма кайзеру 25 красавіка. Это все в контексте того, что Луцкевичи думали, что таксама трэба намагчыся і немцам нічога не, ну, нічога не збудзецца, каб только, ну, это, ну, падтрымаць беларуса ў гэтым шляху. Але это была палітычная памылка в плане асабліва гэтых апошніх крокаў кайзер, тэлеграма да кайзера. Это было, я лічу, что і тактычная, і стратэгічная памылка. Я хотя, ну, можа, потым я вам Да, вот, можа быть, тады адразу, каб, як кажуць, па гарачых слядах. Апошнім часам, калі ўжо ўзнялася так вельмі эта тэма Беларускай Народнай Рэспублікі, усе абмяркоўваюць, я шмат чытаю гэтых таких, ну, я не ведаю, вельмі дрэннага стаўлення да гэтай тэлеграмы. Маўляў, вось вы там ледзь там не на паклон пайшлі да кайзера, ну, не мы, яны там, як кажуць, айцы заснавальнікі БНР. Ўсё ж таки, а іншыя людзі кажуць, што такія былі геапалітычныя умовы, правильно зрабілі, што напісалі, далі гэтую тэлеграму, напісалі ліст. Ваше меркаванне, чаму памылка? Ну, па-першае, першы на паклон пашлі бальшавікі, заключыўшы сепаратны мир у Брэсце, будем так сказать, аддаўшы велізарную тэрыторыю немцам, частка, якая павінна дайсці была ці да Трэцяга рейха, ці да хаўрусных да Нямеччыны дзяржаў, квазідзяржаў. Па-другое, калі бы эта акцыя спраўдзілася і нас падтрымала бы Нямеччына, сказал: «Ура, гениально», разумееце? Але калі мы читаем пункты Брестского миру, там черным по белому написано, что гэта тэрыторыя, зона новой оккупации. Она часова акупаваная до того часу, пакуль Советская Россия не оплатит контрибуцию. Як только оплачивается контрибуция, адразу этой тэрыторыі павінны былі вернуты Советской России. Другі момант. Нямеччына абавязалася не ствараць на гэтых тэрыторыях ніякіх квазідзяржаўных утварэнняў. Вось. Это маецца зона новой оккупации. Что тычыцца старой зоны оккупации, то перамагала лінія на стварэнне самастойнай літоўскай дзяржавы. Я для прыкладу приведу. Просто тут беларускія палітыкі показалі сваю недасведчанасць і невопытнасць. В плане, паглядзіце, як дзейнічалі літоўцы. У Берліне сидела два прадстаўніка літоўскай тарыбы, это Шауліс і Пурыцкіс, якія адсочвалі все крокі і кайзера, і канцлера, і парламента. Яны ўжо ведалі, што цэнтр, это правацэнтрысцкія партыі Рэйхстагу і сацыял-дэмакраты, падтрымліваюць незалежнасць Літвы. І они былі ўпэўнены, што уважаючы тое, што ў Нямеччыны не хапае ресурсов для інкарпорацыі этой тэрыторыі да Другого рейху, Літва будет абвешчана, будет падтрымана незалежнасць Літоўскай Рэспублікі. Взамен просто там пэўная палітычная лаяльнасць да Нямеччыны. То есть наши атрымліваецца. Я думаю, это была такая і тактычная, і ў пэўным сэнсе стратэгічная памылка. Просто калі б яны дакладна ведалі, што все гэтыя крокі, то есть замена у першы склад ураду не просидела і 100 дзён, замена ўраду, потым тэлеграма, ну і незалежнасць не будем абмяркоўваць, это па-за межамі, это, будем сказать, это скок у будучыню. Вось. Але вот эти вот крокі, они не были падмацаваны нейкім аналітычным досведам, то, что вот Нямеччына падтрымала. Калі бы они ведалі, что она не падтрымае, то такой тэлеграмы не было б. Ну, я так разумею, что гэта просто з-за недахопу, як кажуць сёння, кадраў, вот не было да, такой палітычнай потенциала не хапала і не хапала дасведчаных палітыкаў, будем так казаць. Ну, збольшага, ведаеце, там абсалютная большасць этих дзеячоў это 1891 по 1895 год нараджэння. Это значит, что еще няма 30 гадоў этим людям. Там были асобныя, якім там Уласаў, ну, іншыя прадстаўнікі рады БНР, якія, ну, уже былі даволі сталого ўзроста, але это былі адзінкі. І все роўна не было тых менеджераў, якія маглі бы вот проецировать эту новую геополитичную реальность, да, и был один человек. Это Донар Запольскі, ведаеце, это ён стварыў на голым месцы беларускую гандлёвую палату ў Кіеве. Вось. Яна фактычна фінансавала все палітычныя, культурныя, выдавецкія праекты БНР, вось, на працягу всего 18 года. І паглядзіце, ён адразу сказал, ведаеце, на дзіва, он адразу сказал, что акт 25 сакавіка не падлягае ніякай крытыкі і абмеркавання. Все. Он абвешчаны незалежны, ад гэтага трэба паступацца. То есть он цалкам падтрымаў акт 25 сакавіка. Але паглядзіце, як он працаваў. Это вялікі аўтарытэт. Он не толькі навуковец, он вельмі таленавіты менеджер. Он сабрал вакол сябе вельмі здатных адміністратараў і інжынераў, там, гандляроў. Я просто для прыкладу. В складзе этой гандлёвай палаты маршалак одной из павятовых шляхецкіх рад с Гомельского павету. Там действительный статский советник Вазаревич. Разумееце, там люди, якія ўжо прайшлі столькі этих адміністратыўных прыступак і мелі каласальны досвед у кіраванні, разумееце. І он, разумееце, і он за гэты час існавання этой палаты гандлёвы оборот только акцизных товаров, это ну, спирт, тытунь, там іншыя, гандлёвы оборот этих акцизных товаров был 2 миллиона царских рублёў. Для прыкладу, калі абвяшчалася незалежнасць БНР 25 сакавіка, у скарбонцы Народного сакратарыяту Беларусі было всего 45 рублёў. Вот вы знялі з языка пытанне. Я, дарэчы, пачуў гэтую лічбу таксама з вашай лекцыі. Хацеў спытацца, а ці вот не рызыкоўна было абвяшчаць незалежнасць і пачынаць будаваць незалежную рэспубліку, маючы 45 рублёў? Ну, я вот хочу это, конечно, тут на себя навлеку шмат крытыкі, да, потому что я так твердый прыхільнік незалежнасці. Вось, але хочу сказать, что вот эти вот паспешныя крокі по абвяшчэнню БНР, в принципе, зламалі ситуацию. Калі мы паглядзім, калі 26 лютого абвяшчалася незалежнасць Літвы, літоўскай тарыбы, этот акт, он примирил всех. Там хадэкаў, социал-демократов, литовских крайних националистов. Их этот акт консолидовал. Калі мы будем казаць про нашу ситуацию, то 25 сакавіка адбыўся раскол. Мы перарвемся на невялічкую паузу і пра раскол у шэрагах лідараў БНР пагаворым у другой частцы нашай праграмы. Я нагадаю, у нас у гасцях гісторык Уладзімир Ляхоўскі. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. У Беларусі можа з'явіцца новае ведомство — Міністэрства лічбавай эканомікі. Пра гэта сёння паведаміў Аляксандр Лукашэнка на сустрэчы з творчай моладдзю. Па словах беларускага кіраўніка, ён атрымлівае прапановы па стварэнні такога міністэрства і, хутчэй за ўсё, ён такое рашэнне прыме, заявіў Лукашэнка. Намеснік міністра энергетыкі Беларусі Міхаіл Міхадзюк даў літоўскаму тэлеканалу ЛРТ вялікае інтэрв'ю пра беларускую АЭС. Літоўцаў цікавіла, ці зможа БелАЭС вытрымаць удар самалёта. Міхадзюк адказаў: не, не зможа. Чыноўнік заявіў, што сёння ў свеце няма ні адной станцыі, якая вытрымала б вялікі самалёт, сцвярджае Міхадзюк. Тым часам яшчэ ў 2015 годзе той жа Міхадзюк быў упэўнены ў тым, што АЭС здольная цалець пасля падзення вялікага самалёта. Падрабязнасці чытайце на галоўнай старонцы еўрарадыё.фм. Расія запатрабавала ад бясплатнага месенджера Telegram раскрыць ключы перапіскі карыстальнікаў. Раскамнагляд апавясціў месенджер аб неабходнасці выканання патрабаванняў закона аб прадстаўленні інфармацыі Федэральнай службы бяспекі Расіі. У ведомстве кажуць, што цягам 15 дзён расійскія спецслужбы хочуць атрымаць інфармацыю для дэкадавання паведамленняў карыстальнікаў Тэлеграма. Па заканчэнні гэтага тэрміну Раскамнагляд можа звярнуцца ў суд для блакавання месенджера. І колькі словаў пра надвор'е. Воблачнае з праясненнямі надвор'е чакаецца ў Беларусі ў сераду 21 сакавіка. Слупок тэрмометра ўначы пакажа -3, -9 градусаў, пры праясненнях 10-12 градусаў марозу. Днём прагназуецца ад -4 до 2 са знакам плюс. Заставайцеся на хвалях Еўрарадыё. Еўрарадыё. Злаві сваю хвалю. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук. Мы працягваем нашу праграму, якую можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Працягваем абмяркоўваць гісторыю стварэння БНР з гісторыкам, кандыдатам гістарычных навук Уладзімірам Ляхоўскім. Спадар Уладзімір, на вашу думку, ўсё ж такі было даволі паспешным рашэннем абвяшчаць незалежнасць, маючы ў скарбонцы сакратарыату БНР усяго 45 рублёў. Ці не гэта, у прынцыпе, самае важнае ў паспяховасці? Ну, я хотел бы сказать, что была дамоўленасць. Ведаеце, што Рада БНР і Народны сакратарыят был папоўнены прадстаўнікамі мясцовых самаўрадаў, былі папоўнены прадстаўнікамі нацменшасцяў, у першую чаргу габрэйскімі прадстаўнікамі. Вось. І была дамоўленасць, што Менская гарадская дума, Менская земская управа губернская падтрымаць фінансава урад БНР і тыя праекты, якія планаваліся. Выдаткоўваліся 38 тысяч на будущую организацию установчего схода Беларуси. Ось. И было запланавана, что 15 сакавіка адбудзецца такая агульная канференцыя прадстаўнікоў Рады, Народного сакратарыята БНР і мясцовых самаўрадаў. Ну і плюс грамадскіх арганізацый, прафсаюзаў там. І на гэтай нарадзе планавалася абмеркаваць пытанне арганізацыі краёвай улады, всёй вертыкалі, разумееце? Ось. І тут, будем казаць, ну, пэўная, я лічу, что это пэўная памылка, то, что вот под уплывам этих віленскіх беларусаў, в першую чаргу братоў Луцкевічу, адбылося вот это абвяшчэнне 25 сакавіка. Ось. Калі бы она адбылося там у жніўні, калі было падпісана паміж Савецкай Расіяй і Нямеччынай дадатковая дамова, і было зразумела, што гэта тэрыторыя ўжо к канцу 18 года адыдзе да Савецкай Расіі, то ясна, што прыхільнікаў незалежнасці Беларусі было значна болей. І не было б такого расколу. Таму што 25 сакавіка, калі прымаўся гэты акт, ну это моя суб'ектыўная думка, ну просто адбыўся раскол. Я просто папярэдне кажу, як удзел гэтых вось сябраў самаўрадаў, сябраў небеларускіх палітычных партый у структурах БНР. А можна было прадбачыць гэтую дамову паміж Савецкай Расіяй і Нямеччынай у жніўні 18 года? Бо, як кажуць, зараз мы ўсе за аднім розумам. Не, ну, ведаеце, я прыклад прыведу Пілсудскага, які вось ужо ў 17 годзе зразумеў, што Нямеччына прайграе вайну. І як его там, ну, і саджалі ў турму. І он цвёрда стаял, што ніякіх пагадненняў з нямецкім бокам рабіць нельга. Потому что это проигравший бок. Понимаете? Вот приклад такой прозорливости политичной на прикладе Йозефа Пилсудского. Ну, это все-таки уже досведченый политик, разумеете? Это человек, который на червоном трамвае, то есть социалист, привел Польшу до незалежности. Он таки харизматичный, что, в принципе, вся эта падзея 11 лютого абвяшчэння незалежнасці Польшчы, да, уже такая сапраўдная незалежнасць, адбылася на аўтарытэце аднаго чалавека. Пілсудскага, разумееце. У нас, на жаль, ну, не з'явілася такой фігуры, каб вот прадбачыў, да, наступныя падзеі. А быў хто-небудзь сярод лідараў БНР чалавек, які, ну, патэнцыйна мог стаць беларускім Пілсудскім? Мне два чалавека падабаюцца. Ведаеце. Ну, там было вельмі шмат таленавітых. Яны, ведаеце, БНР — это школа, палітычная школа. Пазбаўленне ад ілюзій, вось, сталення палітычнага. Там могу назваць, як вырас за гэтыя гады існавання БНР Александр Цвікевич. Але для меня найперш это две постаці. Это Митрофан Викторович Довнар-Запольскі, які, будучи цвёрдым прыхільнікам незалежнасці, здолеў за кошт свайго аўтарытэта сплаціць розных людзей, розных фармацый. Там в основном былі заходнія русы, разумееце, не цвёрдыя прыхільнікі незалежнасці, але яны шчыра працавалі. Па-першае, они доверяли этому человеку, по-другое, это бизнес. То есть он так организовал справу, что до его шли досведчаныя люди, ведаючы, что яны могуць зарабіць вот в гэты складаны час. И другие, это ва ўрадзе Луцкевича был министр внутренних справ Кузьма Терещенко. Вось. Он падчас польско-советской войны здолеў тут арганізаваць беларускія школы. Ясна, што падтрымка была з боку польскага ўраду, але гэтыя грошы не пашлі прахам, то есть былі арганізаваны беларускія кааператывы, беларускія арганізацыі, былі створаны структуры на месцах, то есть свае рэвідэнты, якія арганізоўвалі школьную, там, выдавецкую, гаспадарчую справу на паветах. Вось. І калі пайшлі бальшавікі, другое ввещение БССР у 20 годзе не на пустым месцы. Будем казаць, что уже настолькі была глеба і грамадства настолько было падрыхтавана за эти толькі 2 гады, падрыхтавана да ідэі самастойнасці Беларусі, то я думаю, что у бальшавікоў іншага шляху не было. Это было просто было бы, ну, горш, чым з разгонам всебеларускага з'езда ў 17 годзе. Вось у нас пытаюцца наши слухачы, гледачы, калі б адбылося так, як вы кажаце, ну, я так разумею, што маюць на увазе, што калі б пачакалі з абвяшчэннем незалежнасці да жніўня, да прыкладу, ці не атрымалася б у нас пасля канфлікту з палякамі, можа б, нас праглынуў Пілсудскі замест бальшавікоў? Ну, это было поздней, то есть польско-советская война пачалася у лютым 19 года. Я кажу про 18 год. Вот. И я думаю, что мы шмат надзеяў складаем на всебелорусский съезд. Поглядите, там, в принципе, ведаеце, было компромиссное решение стварыць краёвую уладу, але калі вы паглядзіце вот эту резолюцию першую, якую яны паспелі скласці, там няма нігде тэрміну Беларуская Республика. Разумееце? Один раз только, калі мы возьмем все эти формы 17 года, якія адбыліся там у Беларусі, па-за межамі Беларусі, там вайсковыя з'езды фронтов, да, па-за межамі Беларусі, то можем сказать, что твердо о утворении Белорусской Республики в складе Российской Федерации прогучало только в Киеве на съезде белорусов-вайскоўцаў Паўднёва-Заходняга фронту. Ёсць тэзіс о стварэнні краёвай улады на подставе вот этих вось выборных органов Всебелорусского съезда. Вы нигде не прочитаете, что они обвешивали Белорусскую республику. Вось. И мы згубілі этот шлях. Я думаю, что и в 18 году было мало шансов, вось, замацавацца, разумееце. Был маленький шанец легализовать вот Белорусскую республику, вось, как бы она уже твердо была на таких вось подставах, что вот белорусский съезд, калі бы принял такое решение, тады был бы невялічкі шанец, что беларусы могли бы утрымаць ну, ситуацию у рэгіёне. Вы сказали, что менавіта вайскоўцы вот, скажем, былі за гэтую ідэю незалежнай рэспублікі. Чаму не атрымалася стварыць сапраўднага моцнага беларускага войска? Ну, я хочу сказать, 17 год, калі мы возьмем, да, это моцны ўсплеск стварэння беларускіх вайсковых арганізацый. Под якім уплывам? Под уплывам тым, что разваливалась царская армия, яны бачылі, то есть гуртаваліся украінцы, латышы, гуртаваліся малдаване нават, разумееце. А дагэтуль узгадаем, что. В 15 годзе царскі ўрад дазволіў фармаванне польскіх вайсковых фармаванняў. У 16 годзе былі створаны першыя латышскія дывізіі. У канцы 16, пачатку 17 пачалося фармаванне эстонскіх вайсковых фармаванняў. Разумееце, это моцна, то есть ўжо пры царскім урадзе, пры часовым урадзе інстытуалізацыя вайсковых фармаванняў вот этих вось народаў, якія, ну, на заходніх задворках былой Расійскай імперіі. І только возьмем украинскую ситуацию, то Заходні фронт, это наша тэрыторыя, то ствараецца Украінская вайсковая рада на чале з Сымонам Петлюрай. Вось. І калі пачытаем прэсу, то ў кожным батальёне, палку былі украінскія нацыянальныя камітэты. І под гэтым уплывам пачалося гуртаванне і беларусаў. Вось. Это не закончилось, на жаль, тым, што Цэнтральная беларуская вайсковая рада была фактычна згорнута бальшавікамі, потому что были все подставы стварэння першага беларускага палка ў Менску. Вось. Не удалося. І потым ситуация такая была, калі пачалося белы рух, разумееце, да, ёсць вайскоўцы, але няма камандзіраў. Першае, эти вайскоўцы, абсолютная большасць, привязана да той прысягі, якую яны давалі яшчэ ў царскі час. Вось. Яны мусілі быць на Доне, на поўдні Украіны, дзе фармаваліся белыя вайсковыя фармаванні. Другое, не было сродкаў. Понимаете, той же самы Булак Балахович, калі там веліся перамовы аб стварэнні асобнага отряда БНР еще на тэрыторыі Эстонии. Да, он пагаджался, але калі потом убачыў рэаліі, што ва ўрадзе БНР, найвышэйшай рады тады, не было сродкаў, чтобы утрымаць этот его отряд из некалькіх тысячаў вайскоўцаў. Ясно, что он пошел на польскі бок, где ему обещали все: амуніцыю, утрыманне вайскоўца, там, фураж, харчаванне і так далей. Вось. Ну, еще романтызм, разумееце. Вот паглядзім Всебелорусский съезд. То есть 2 тыдні працаваў з'езд, и никто не парупился про ахову этого съезда, разумееце. Пришли большевики, разогнали. Ну, это просто, ну, идеализация вот этих рэвалюцыйнага працэсу. Думали, что вось рэвалюцыя, і ніхто супраць рэвалюцыйных дэмакратаў, якія згуртаваліся вакол Всебелорусского съезда, не ўжыве гвалт і сілу. Памыліліся. Вот вы узгадалі про тое, что за 2 гады вельмі моцна і вот эта беларусізацыя прайшла у школах, розныя там навучальныя установы і гэтак далей. Можна вопыт той браць, як дзейнічалі гэтыя настаўнікі БНР? Па-першае, скажу, что вот эти все процессы, там, беларуская выдавецкая справа, да, беларуская школьная справа, беларускія кааператывы, беларускія там, тэатр, тэатральныя гурткі, там два хоры было, там, Равенского и Тэраўскага, да, это таки, ну, уже шмат было здзейснена на этом шляху, але все эти процессы, они не фінансаваліся урадам БНР, разумееце. Таму мы павінны разглядаць БНР і разглядаць, что сам беларускі нацыянальны рух, он шырэй этого понятия, разумееце. Калі мы возьмем все газеты, якія выдаваліся ў Менску ў 18 годзе, то гэтыя газеты не фінансаваліся ўрадам БНР. Они фінансаваліся прыватнымі асобамі, там, нейкімі грамадскімі суполкамі, фондамі. Калі мы возьмем там першыя 10 беларускіх школ у Менску, они не фінансаваліся ўрадам БНР, они фінансаваліся гарадской думай, якая еще в снежні 17 года приняла решение о стварэнні першых беларускіх школьных комплектаў. Досвед гэтага вось, ну, вот, школьнай справы, ну, я для прыкладу вам приведу. В 18 годзе, со снежня 17 года по конец 18 года функционировало 10 белорусских школ. Это 32 классы, паўнавартасныя класы, где все выкладанне адбывалася по-беларуску. Ведаеце, колькі зараз у нас школ у Менску? Где они в основном билингвистичные, то есть з русской и белорусской мовы выкладання. 5. Это и гимназии, и просто и сярэднія школы. А досвед, як праводзіць беларусізацыю, можна прывесці прыклад Віленскай беларускай гімназіі. Набіраліся комплекты. Першыя два, то есть за год, то есть дзякуючы Ивану Луцкевичу, фінансаванню его, потому что у человека была выдатная коллекция старасветчыны, и он нешта прадаваў, і на гэтай грошы фінансаваў беларускія праекты. Так, і это, беларускую віленскую гімназію, прабачце. Вось. І вельмі мудра поступали арганізатары і выкладчыкі этой віленскай беларускай гімназіі. То есть 8 класаў паўнавартасных было створана. Вось. І толькі два першых былі чыста беларускамоўныя. І кожны год колькасць беларускамоўных класаў павялічылася. І, здаецца, к 25 году вся уже гімназія была беларускамоўнай, разумееце, паступова. Вось. Я думаю, что досвед этого паступовасці, да, не гвалтоўнага такого паступовасці, ну и кадры фармавались, разумееце. Гэты працэс, гэты досвед вельмі важны і сёння. Я разумею, что гісторык, ён все ж таки больш з тым, что ўжо прайшло і адбылося, працуе, але мне вот з гістарычнага пункту гледжання, досведу дакладней, цікава ваше меркаванне. Вы сказали, что маленькі шанс ўсё ж таки быў, каб вот незалежнасць, незалежная рэспубліка, яна і працягвала існаванне. Калі б гэты шанс ўсё ж таки ажыццявіўся, што б мы мелі сёння? Ну, эта спроба не пустая, разумееце. Тыя працэсы, якія адбываліся пасля другого абвяшчэння БССР, это уже в 20 годзе, показваюць, што шмат напрацовак аб стварэнні там сацыяльнай дзяржавы, да, былі ўзяты з БНР. Я для прыкладу приведу вам. Наркам земляробства Прищепов павінен разам быць с этими айцамі БНР. Потому что человек, калі он стал, разумееце, спачатку былі наркамы польскія бальшавікі. Польскія бальшавікі не верили, что шести паветаў утворыцца некая Беларуская республика. Они захавалі все эти былые панские маёнткі, то есть их не дробили, чтобы отдать землю сялянам. То есть они их умацавалі, там эканомы нават старыя працавалі. Вось. І толькі там, здаецца, з 25 -го году, калі стал наркамам земляробства Прищепов, стаўленнік беларускіх нацдэмаў там і нацыянал-камуністаў, да, пачалася палітыка раёніравання, то есть узбунення сялянскіх гаспадарак. І калі сюды прыехала партыйная камісія з Москвы, Затонского, они схапіліся за голову. То есть фактычна Беларусь ператваралася ў нейкую чырвоную Данію, разумееце, то есть стварэнне хутароў, фермерскіх гаспадарак. Вот. И это было знішчана. Я лічу, что Игнатовский, Прищепов, там, Некрашевич, они павінны по свайму узроўню, то, что яны здзейснілі, яны павінны быць разам, і яны былі разам з айцамі БНР. Ну вось так, калі б ўсё ж таки БНР ажыццявілася, то, магчыма, у нас бы тут была наша беларуская Данія, такі сацыялістычны капіталізм. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у мяне ў гасцях сёння быў гісторык, кандыдат гістарычных навук Уладзімір Ляхоўскі. Мы звярталіся ў чарговы раз да гісторыі ўтварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. А 16 гадзіне, праз 20 хвілінаў, у нас у гасцях будзе аўтар кнігі «Падарожжа ў БНР», журналіст Сяргей Шупа. Цікавосткі ад Сяргея Шупа не прапусціце. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.